Bin foarich jier foar it earst nei dizze lokaasje gong. Toen hawwe we in tydlik bad makke, mar dat bleek toch net sa goed te werkjen as we tocht hienen. Dus wy ha tegearre mei de gemeente hawwe in hiele nije springfiver makke, sadat it eins krekt gelyk is as wat it froeger wie mei it fierljeppen by it Ljeppershiem. Wy dogge it foar de fyfde kear. It is eins in lustrum, seinen we, mar it is eins foar de twadde kear dat we der echt in festival fan meitsje. Foarhinne dienen we it frij lytsskalich. Mar dat bleek dan net hielendal te wêzen sa't we it graach woenen. Mar wy fûnen wol dat it potinsje hie en dat it leuk wie en dat minsken der ek fan genoten. Dus dêrom hawwe we it wat grutter opsetten mei in grutter festivalterrein op in oare lokaasje en dat is hjir by de Tredder. Wat is der sa leuk oan slingerapen? Alles wel. Dat je der soms ook in kan vallen. Iepenje we no it Westergeaster kampioenskap Slingeraap 2017. 3, 2, Wat ferdikke mar sis jij! En hast al ris earder meidien? Ja. Ja. Is it net eng? Nee. No, ik ha it al dien, dus dan bin ik der wol oan wend. Moaie kadans. Hoppakee. Oh, oh, mar sis sjen. Ja, Willianneke fljocht even fanút de triem no even. Oh. Rientje, dêr giet se. Helemaal de oare kant. Een enkele keer bleef het touw midden in het water hangen. Dan vraag je gewoon een van de deelnemsters of die het touw even aan willen geven. Femke de Roos uit de Westereen was maar al te graag bereid om dat taakje op zich te nemen. Je bent echt een waterrat, hè? Ja. Soms zei ze, en dan ging ik wel. Ja, zo voor. Want ik hou ook heel veel van water. Maar je was ook wel heel stoer om even dat touw op te halen. Met het touw, dat was niet zo heel zwaar, maar een beetje. Nee, normaal. Dat is iets, ik vind hartstikke schande. Janneke, die zit op dat gele bal lezen. Na menig rondje slingerapen is dan de uitslag bekend. Wurden Silke Rottine stiet hjir oan de linkerkant. Dan oan de rjochterkant stiet de nûmer 2 en dat is Jarik van der Veen. En yn 'e midden, dêr stiet er jonges. En dat is Sytse Wiersma, 13 meter 31. Binnen, op it terras of wêr dan ek, de simmer strielt út dyn radio.